Ib lub neej khwv ciaj khwv tuag tab sis lub neej mus tsis txog twg, tib kev txom nyem txhua yam, tiam sis tig rov qab los ntsia lub neej tseem nyob qhov chaw qub xwb, mus tsis tau qhov twg. Sawv ntxov mus ua dag ua num, tsaus ntuj mam rov qab los tsev, tab sis nyiaj tsis txaus siv, yus txoj kev npau suav nws ploj zuj zus, txoj kev ntshaw los cia li hnov qab zuj zus. Thaum ntawd tig rov qab xav hais tias kuv khwv npaum no los txhawm dab tsi? Tib kev khwv tib kev txom nyem, tsis yog hais tias yus tsis muaj peev xwm, tiam sis yog kuv tab tom taug tsis yog ib txoj kev lawm. Qee leej qee tus khwv kawg nkaus twb tshuav tuag xwb, tab sis lub neej muaj nyiaj tsis tau, vim yog ua yam hauj lwm uas tsis coj yus lub neej mus kom deb li, yeem tiv yeem thev rau ib tug neeg uas tsis pom yus tej txiaj ntsig, los yog pheej txiav txim siab tawm qhov chaw qub tsis tau. Qhov uas zoo li ntawd mas yuav ua rau koj tus kheej khwv heev, tab sis koj lub hom phiaj twb tsis muaj tseeb tiag. Qhov zoo li ntawd tsis yog yus txhob txwm, tab sis yog ib qho uas yus yuam tsis tau yus tus kheej. Qhov zoo li ntawd yuav mus ntxiv tau los tsis tau lawm, mus tau kawg, tab sis tsis yog mus li qub xwb. Tsis txhob ntxias dag yus tus kheej, tiam sis yuav tsum lees txais tau hais tias yam ntawd tsis muaj tseeb, ces tsis txhob mus ntxiv lawm. Yam ua dag xwb tsis muaj tseeb tiag, ces yuav tsum xaiv txoj kev tshiab taug. Txawm yog yuav rov qab pib suav tus lej ib dua los xij peem, tej zaum qhov yuav rov qab mus dua tshiab yeej yog ib qho zoo dua. Qhov ntawd yog ib qho uas coj yus khiav ntawm txoj kev khwv uas yus tawm tsis tau txoj kev txom nyem hlo li.